Mathilde, un eurvezh peg. N'eo ket just. Div eurvezh peg. Mais perak? Peder eurvezh peg ha pik echu. Mathilde n'eus graet netra. Un eurvezh peg evidoc'h ivez. N'eo ket just tamm bet, ni zo vont da sec'hiañ seizh eurvezh peg-mañ. Perak pas mont kuit dre ar voger? Ya, ur soñj vat eo. Deomp dezhi. Piv a guzh ac'hanomp? Me, kuzhat a ran ac'hanoc'h. Ok. Me da gentañ. Oh ma Doue binniget! I a zo vont kuit! Oh, on trouve énorme eus gwelet ac'hanomp. Non, non, n'eo ket just, non!